Voilà. Alors, je vais choisir la lettre B aussi. B comme barde. Alors, le barde débâillonné va pouvoir vous inviter à ripouner, à chanter avec moi. Voilà. Alors, ripouner, j'habite donc dans le Pays de Ré, juste au Sud-Loire. Ripouner, chez nous, ça veut dire répéter, tout simplement. Ripouner en patois chez nous. Voilà. J'ai écrit beaucoup de chansons sur Notre-Dame-des-Landes. Alors, la dernière que j'avais écrite, c'était la Zadaridée. La Zadaridée. Voilà. La ridée de la ZAD. J'étais donc avec les charpentiers, là. Je les ai vus en train de travailler. Et puis, voilà, ça m'a vraiment ému de voir ça. Et voilà. J'ai quitté la grand-ville et les murs de béton. J'ai quitté la grand-ville et les murs de béton pour retrouver Camille, les amphibiens et les tritons. Viens donc danser ce soir, ma mignonne. Viens donc danser la Zadaride. Viens donc danser ce soir, ma mignonne. Viens donc danser la Zadaride. Ils sont sous la menace de se faire évacuer. Ils sont sous la menace de se faire évacuer. Mais ils seront pugnaces et sont pas prêts d'abandonner. Viens donc danser ce soir, ma mignonne. Viens donc danser la Zadaride. Viens donc danser ce soir, ma mignonne. Viens donc danser la Zadaride. La vie de la terre-mère est en train d'expirer. La vie de la terre-mère est en train d'expirer. Grande est notre colère, on va pas se laisser crever. Viens donc danser ce soir, ma mignonne. Viens donc danser la Zadaride. Viens donc danser ce soir, ma mignonne. Viens donc danser la Zadaride. L'économie mondiale ne cesse d'encenser. L'économie mondiale ne cesse d'encenser. Les multinationales, les politiques et leurs alliés. Viens donc danser ce soir, ma mignonne. Viens donc danser la Zadaride. Viens donc danser ce soir, ma mignonne. Viens donc danser la Zadaride. Vivre dans la nature comme un roseau pensant. Vivre dans la nature comme un roseau pensant. Vaincre les dictatures et leurs discours hallucinants. Viens donc danser ce soir, ma mignonne. Viens donc danser la Zadaride. À vous! Construire des charpentes qui serviront d'appui. Construire des charpentes qui serviront d'appui. Construire des charpentes qui serviront d'appui.